Eblisip li apostol Paulo no ko espokchis yu aminkili kapapal rikin di Krist. Salihu Colosenses ut Filipenses no kotsolok chirish li papal ut sahil cholehil. Salihu Corintios un comunil ut raum. Salihunjung chiles li Dios nashkauresieb lishtenamit utanakwan li ratin tohtuah kuichi atinak sadikatyuam. Solok salisantilhu rikin saralux. Likamk haan li qashal us. Haan li shkholomi li qatsulbal chiru li gudanain. Nakanaw naklao wanak chishkhuni lakpapanel neketsaqong salinim laplet rikin li us utlinka us. Lishtiklak chak salijosha rikin li mausak kwing utliqagwa Dios. Tokhretal naktarakek lishchu amaruchi jojain. Lihonal nakliqagwa tishraq atin sashben li mausak kwing ut sashben chishkhuni li nike abing ut nike taqengre tarakek chishkhunil li railal. Chishkhunil li mausilal li kishkamchak li mag yo chishkambalchak saqabe na bal li railal. Ho kanchak chalen sashtiklahik nako shkamchikahunilo sa li railalain ut chikahunilo noko tsaqong sa li rautesik sashkaba li nimlapleta in li yo chikwang rikin liqagwa Jesus ut ebli eke papangre ut lima usakquing rikin ebakwi lineke papangre. Salihu segundo de Corintios capítulo 10 versículo 3 toxali versículo 6 nakatimbok rilbalain sa lasantilhu. Naatinak chirish huli nimla yalok sa musiqeh. Abanan mokonoko yalok ta rikin lichi rikin ebli po rikin chishkhuni lik angelo bali na ruksi li shikna ilukqe ho kaina qohkwi rabingilo trilbal rahlal kutan mako haali na qoksi la o re yalok re pletik rikin li inkaus eblish chich utlish angelo bal holish pu lahpapanel hanep likaush hajal maus hajal mainkaus lima usaqwing na ruksi likwechok ip li balakik, li shutan, li shiu, uthayal ka chikreru, li inkarah takoksi la oho papanel. Parah kon li takoksi jokanan, a li rahom, li ushtan, li tuktukilal, li unil choleh, li kuyuk, li jabilal, ut li shkuy walqib. Ut kuy takoksi heb chishkhunileb li qak angelo bala in re li yalok, ha li ratin li qago Dios, ut bilchiku shban li santil musiqeh, Honasheke Efesios 6:17 naklish chichul li musiqeh re yalok haan li ratin li Dios kui kahkuirah takat sola papanel roxin kilik angelo balain relik chiyal maga rah li takakoshla usta tonu meqsa chishkunile ebli railal ebli rashik shbanak kohko li qachol ut li qapabal rikin li qadios li takoloqe usta to kamsiq usta to qashtesiq abanan li qapabal Wang chikunelik nakanaw naksahung gudan to guaklir kuchik chi yoyo utta qechani chishkhuni li barkwan ashkechi ili qagwa Dios qe hali khunilik chuam nakanaw akwi nakakwi li Dios li naruhan chi ok saliram li khunkhung chi poyenam lao jalkakwi angelo balo saruk li qagwa Dios li nakoroksi kwi nakakwi lao oksik shbanaan reshbanunkil li rahom Uchirish li nimla yalok, chirish li nimla pleta in le apostol Pablo na atinak salihu Filipenses 1:21-22. Nak li yalok li yoko chishpanunkil kwang sa musiqeh. Parang kwang li yaloka in. Shpanakunelik kwang li yalok rikin li chabil kaush, ut li kaush li ingaus. Li ashal chabil haan nak li qago Jesus ashok chikanan sa shpen chishkhunil lima usilal. Aran chiru li cruz. Hokanak mahungkwat aruk lima usilal chish ashbalqu wi lao kwangko rikin liqaqwa Dios. Usta rikinain aqatseqaqwi liqachuam. Li apostol Pablo maga akiraqwi shkul bal chish khuni likaruki shkul usta inkaraq tik usta inkaraq shkulub li yo chish shkul bal saib li honalaan. Shbanaqaan kish qohob li shbabal rikin li Dios. Ut kish kanabaqwi naqli raqbaatin abanuq sa shpen
xban lakraqor atin urkhwa papanel chan inkatraq to yaloq chirish li barkwan li qakulu manak li barkwan li uschoqe lishkana bankil qib rubelish kwangila li qakwa Dios utli rahom li qakwa Dios haan ashal oshloq chanisantilhu akwichi hokan toruq chaqashok saibli khunkhung chiyalok li naqabanu sali qajuam ashal usaq kuishnawbal uchhultikan kilnak li qakwa Jesus kish ashte sirip chishbanun li rahom lishchukwa nakikwan karin saruchi choch chan ruyo kachishchu aminkil laat lishnimal ru yalok lishnimal ru pletain likwang to hanakwan matko ushlag ojoblach ol chbanak li qakwa Jesus ashok chikanan sa shpen lishkwankila lima usaqkwin ustatohkwan li yalok anakwan apanan kanawak nakliqa Dios li nakataqe li yogo kuish chalbalqa'e ashok chikanan sa shpen chishjunil lishkwankilal limaus o kanak rikinta shaqto oy binin kanakwan shbanak haan chuonak kwikwan reqoch bininkil sa ebli yalok rajlal kutan Bandio shagwenak shinagoch beni chirule junk amok chika inseleka kangel solok salisan tilhu nagat koy beni sa junchik liqa kangel